Ja, je treba leteti na krilih ljubezni, poje tale fant, Olsen. Poslušaj, pusta je konc, ne? In zdaj je fajn, če maske crknejo, ne? In pol po 40 dneh pride pa velika noč, veliki pok, ne? Tudi. In je cajt, da se človek nazaj rodi. No, in zdaj jaz sem že crknil, torej ta ego, notar je crknil in sem se še enkrat rodil. In je ostalo kaj? To, kar je zdaj tlelelele, no? In ker imam jaz danes glih rojsten dan, ne? Nimam cajta snemat videa, zato ker moram tamle druge stvari poštimati za stopaš. Tako da vi uživajte, pa letite na krilih ljubezni. Fly, baby, fly. Touch the sky.